Hola familia, ¿qué tal? Hoy os voy a hablar del bruxismo y cómo podéis aliviar ese dolor de la mandíbula o de cabeza cuando te levantas por la mañana. Es muy común tener bruxismo en la sociedad de hoy en día porque vivimos con mucho estrés. Entonces es una manera como de liberar ese estrés. Os voy a enseñar cómo podéis hacer un automasaje a vosotros mismos y solucionar esas molestias. Vamos a estar muy relajados, nos pondremos apoyados los codos en una mesa, coger una silla y vamos a ponernos rectos. Vais a poner la mano justamente por delante del trago de la oreja, ¿vale? Justamente ahí está el trago y me iría delante. Y vamos a abrir la mandíbula. Abrimos. Y entonces vais a ver cómo el cóndilo se abre de la mandíbula, ¿vale? Hace así y se abre. Tenéis que como intentar meter el dedito ahí dentro. Por ejemplo, este lado lo meto mucho menos que este, ¿vale? El derecho noto que hay más tensión. Y no sé si se puede apreciar en el vídeo, mirar cómo abro la boca, poco a poco y lentamente. En teoría, la mandíbula se me desviaría más hacia el lado derecho. Lo vuelvo a hacer, a ver si pasa eso. ¿Vale? Pasa eso. ¿Qué pasa? Eso me está indicando que el masetero y el temporal, el músculo que hace que cierres mucho la mandíbula, están más tensos del lado derecho que del lado izquierdo. Observarlo en casa y así tenéis también una base a qué músculo vais a ir más dirigidos. Yo me voy a poner unos guantes, pero lavaros bien las manos y ya está, ¿vale? Para cuando hagamos la parte interna. Vamos a empezar desde fuera. Veremos la rama del pómulo y lo que vamos a hacer es hacer pases desde el trago, ¿vale? Desde la parte de la oreja, venís a la parte anterior, debajo del pómulo haremos de arriba hacia abajo, pases verticales. Con la mandíbula, por eso os he dicho que apoyéis el codo en una mesa, la vais a dejar suelta. Y haremos pases hasta aquí, ¿vale? Ahí. Veréis que hay una zona que duele mucho y notaréis una bolita. Es un nódulo muscular, o sea, tienes tensión ahí o una contractura en el masetero. Entonces, donde veáis la bolita, lo que vais a hacer es abrir más la mandíbula y haríamos pases ahora en horizontal, ¿vale? Y donde veis la bolita, haréis un poquito más de presión. Ay. Ay. También me puedo quedar en la zona de la bolita haciendo masaje circular sin tanta presión, en plan así. Ay. O podemos hacer una presión isquémica, ahí presionaríamos de 10 a 90 segundos. En normal se tendría que esperar a que el dolor que está irradiando hacia la cabeza, hacia el ojo, hacia atrás, disminuya. Entonces nos quedaríamos así, relajados, respirando. Duele, lo sé, y poco a poco iría rebajando este dolor. Y cuando ya no notéis nada de dolor, que sería el minuto y medio, soltaríamos el dedo poco a poco. ¿Vale? Lo sé porque yo sufro bruxismo también y estoy bastante fastidiada de ahí. Muy bien, seguiríamos con el pase. Primero vertical, luego horizontal, ¿vale? Y luego el circular. Muy bien. Ahora meteríamos un guante en la mano contraria del lado donde vamos a trabajar y lo haríamos con el pulgar. Porque para nosotros en el automasaje es más cómodo. Yo como terapeuta a los pacientes sí que le meto el dedo índice, pero bueno, lo haríamos con el pulgar. Con el objetivo de relajar el masetero por dentro. Entonces, entraría en la mandíbula, o sea, entraría en la mejilla y haríamos pases así, ¿vale? Con la mandíbula abierta. Os lo enseño. Abro,
Con esta mano voy a relajar la boca. Ahí. Lo mismo digo, si notáis un punto dentro doloroso, podéis hacer una presión hacia afuera, ¿vale? Ahí, relajo la boca y ahí. Y haríamos el masaje en semicírculo. Ahí. Muy bien. Luego por el dedo índice vamos a ir a un huequito que hay ahí arriba, justamente lo notaréis justamente debajo del pómulo, y haríamos un bombeo. ¿Vale? Bien. Seguidamente vamos a trabajar el temporal. El temporal es el músculo que nos ayuda también a cerrar la boca, que os he dicho antes, y trabajaríamos en pases igualmente, verticales y horizontales. Es muy agradable y a la vez también molesta. Pondríamos relajada la cabeza, iríamos primero desde la zona del ojo hasta el pómulo, ¿vale? 1, 2, y ahora ya empezaría a tocar el pelo, ¿vale? Aunque toque el pelo no pasa nada. Y ahí. Trabajaríamos porque el temporal es un músculo con mucha fascia, ¿vale? Es muy pequeñito. ¿Cómo sé que estoy en el temporal? Bueno, pues aprietas la mandíbula y sobresale aquí un bulto. Y ahí sabréis que estáis en el temporal. Y luego haríamos pases como desde el ojo hacia pasado la oreja, ¿veis? Profundos, lento, iríamos pasando la oreja. Haríamos 1, 2, 3, 4 y 5. Podéis también notar algún punto doloroso y hacer el mismo procedimiento. Nos quedaríamos aquí presionando y veríamos cómo aumentará el dolor y luego poco a poco disminuirá ese dolor. Pasado un tiempo prudente de casi unos 90 segundos, ya quitaríamos el dedo. ¿Vale? Podéis hacer esto porque abarcaríamos esa zona de más presión. Y luego podríamos coger en la otra parte y trabajar el tiroideo externo. Es un poco más complicado de localizarlo, pero me iría a la parte aquí. Entraríamos con el dedo recto y bombearíamos ahí. ¿Vale? Me voy a poner el guante y lo veréis. Porque el tiroideo externo del lado contrario del cierre es el que ayuda a este a cerrarse más. Vengo aquí. Notaréis una fosita y bombearía hacia allí. Ahí. ¿Vale? Para acabar podéis relajar a ambos lados. Ahí. Ahí. La mandíbula no tiene que estar apretando, si no, no haremos nada, sino que la musculatura tiene que estar súper relajada. Ahí. Y luego temporales. Ahí. Pases lentos, profundos. Muy bien. Para acabar, trabajaríamos el esternocleidomastoideo. Ahí. Un par de pasos. Vale. Vamos a comprobar cómo ha quedado nuestra mandíbula si ya no se desvía tanto hacia el lado derecho. Volvemos, lo miráis en un espejo vosotros y lo veis. No sé si se puede apreciar mucho, si se ha recolocado, se ha centrado más.
pero bueno, lo vais haciendo en casa y siempre es bueno acudir a un dentista para que os haga una ferola de descarga y proteger el esmalte dentario y que no se rompa ninguna pieza dentaria, ¿vale? Si tenéis cualquier duda, dejadme en comentarios, suscribiros al canal y nos vemos en el próximo día.